dont 160 000 pour la ville seule. Geneva is situated on the banks surround the canton of Geneva. De long. La partie la plus large est de 13 km et d'une profondeur de 350 mètres. If Geneva's geographical position its international influence to certain exceptional men, who with their genius distinguished our city and our frontiers. Si la position géographique de Genève explique sa prospérité, il faut attribuer le mérite de son rayonnement international et exporter leurs idées bien au-delà de nos frontières. Closed after a stage fire in 1951, the Grand Théâtre reopened its doors in 1963 with its original façade fully restored. À votre droite, le Grand Théâtre, construit entre 1874 et 1879 grâce aux dons du duc de Brunswick. Son architecture est inspirée de l'Opéra de Paris. Après un incendie de scène en 1951, a été restauré à l'identique. On your right side, the Conservatory of Music, built in 1856 by the affluent music-loving Bartholoni family. À votre droite, le consiste par la famille de Bartholoni, riche et mélomane. The Bastions Park was given that name because it was created 2 centuries ago at the bottom of the ancient ramparts of the town. The identification of trees with a tag is an inheritance from the days where this promenade was the town's botanic created in 1783. The promenade, the part of botany that deals with trees. Le parc des Bastions, ainsi nommé parce qu'il fut aménagé il y a 2 siècles au pied des anciens remparts de la ville. L'identification des arbres par une étiquette, le dernier, a été recréée en 1783. Aujourd'hui, les bastions constituent une promenade dendrologique, partie de la botanique qui traite des arbres. Formateur, the wall of the reformers. It was built against an ancient rampart between 1909 and 1917. 100 meters long, represents the condensed history of the Calvinist Reformation in several countries all over the world. In the center, you see a group of 4 principal reformers: Farel, Calvin, Beze, and Knox. Entre 1909 et 1917 pour commémorer la Réforme. L'idée vint lors du 400e anniversaire de la naissance de Calvin. Ce monument qui met au centre, vous avez un groupe de 4 réformateurs principaux, de gauche à droite, Farel, Calvin, Beze et Knox. On your left side, the Palais Enial, built in 1821 in Neo-Greek style. À votre À votre gauche, le palais Einar, édifié en 1821 dans un style néo-grec.กับรอบๆนะคะเมืองเก่านะคะของเจนีวานะคะทุกคน On your right side, Palais de l'Athénée,
a palace in the classical style dating from 1863. It was used for meetings of the Arts Society and as an exhibition centre. Il servait aux rues Moigné, Appia and Monoir, founded in 1863, The whole world, and has contributed to the international reputation of Geneva. Demande du même banquier Eynard en 1863 pour la Société des Arts. C'est dans ce palais que fut fondée en 1863 par les citoyens genevois Henri Dunant, Dufour, Moigné, Appia et Monoir, l'institution la plus essentiellement genevoise, la Croix-Rouge, dont l'œuvre s'étend au monde entier et a contribué au rayonnement international de Genève. On your right side, Place Bourg de Four, from the Latin name Forum, is surrounded by houses with narrow facades and typical architecture for the old city of Geneva. In the centre of the square, which was formerly the marketplace, is a fountain of the 18th century. À votre droite, place Bourg-de-Four, du nom latin Forum. Elle est entourée de maisons aux façades étroites et d'une architecture typique à l'ancienne cité de Genève. Au centre du XVIIIe siècle. On your right side, the Temple de l'Auditoire at Place de la Tapennerie was recently restored. It is regard to the Reformation preached in this auditoire. À votre droite, le temple de l'auditoire, place de la Tapennerie, a été récemment restauré et a retrouvé son style austère de 1555. À la demande de Calvin, le temple fut octroyé aux Anglais, réfugiés dans notre cité pour cause de religion. Le plus célèbre d'entre eux, and Gothic styles began in about 1160 and was virtually completed by 1232. The entrance facade dates from the 18th century and is neoclassical in style. It is possible to climb to the top of one of the cathedral's towers, where you can get a panoramic view over the whole of Geneva, the lake, Jura and the Alps. à votre gauche, cathédrale Saint-Pierre. L'édifice actuel a succédé à plusieurs sanctuaires romains, à une petite basilique du IVe siècle et à une grande église élevée vers 515. La construction de la cathédrale a commencé vers 1160, presque achevée en 1232, d'un style roman et gothique. La façade d'entrée date du XVIIIe siècle et est de style néoclassique. Il est possible d'accéder au sommet d'une des elle se trouve. The town. This historic building houses the Museum of Old Geneva.วันนี้คนเยอะมากนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรนะคะทุกคน
et XVIIe siècle, เขา dont ประ la ชุม partie อะไร plus กัน ancienne, ก็ la ไม่ tour รู้ Baudot, fut ปีนี้ construite ก็ไม่กล้า en ถ่ายเขาเนาะ 1455. La plus ancienne นี่ promenade ก็ de จะ la ยาว ville, ไปนะคะทุกคน surplombant les ที่นี่ remparts. ขอจบคลิป De cet นี้ก่อน endroit, นะ le 31 décembre au matin, on tire le Dans le canon clip, en souvenir là, de la là, restauration de la là, République